menjadi pengabdi 14 hari cedera tidak dibenarkan, itu menyebabkan jaringan baru. Kok dibiarkan nanti sang soyo semakin kencang, nah itu bongkarnya yang agak repot. Makanya umpama seandainya kita main kretek aja, yo coba meneh, karena itu harus caranya strukturnya dibongkar. Dan bisa jadi itu karena sudah lama 30 tahun. Semarai ngancingnya di situ. Sini satu tapi pelan-pelan ya tadi metodenya. Syaratnya gitu, berarti main syarat. Yang titiknya diantaranya cari dan pakai video. Ini jalur ini kok. Nah kok nanti prosol, jadi apa? Iki titik pokok. Nek jenengan kalau gambar kita ini nyambung gitu. Nah kalau dengan bongkar di situ titiknya butuh waktu, tidak besar sekali. Itu membuat jaringan 3 bulan 5 bulan gitu. Itu yang membuat jaringan masalahnya. Ya ini jadi jaringannya sudah tertutup dan jadi pengakuran. Oke ya, ini sebelah ini. Ini tadi kan, ya ini mulai ini sini lenturkan juga, maaf tadi kelewat ini dilenturkan sekalian. Orang ngomong biasa yang pijat kebugaran ditambah ini pasti orangnya akan merasa senang sekali. Yang tadi yang ngasih 75 jadi 100. Jadi 500. Ya pernapasan ini kena longgar kan Pak ya. Situ jadi dari leher sini ke. Iya, nah ini nyambung kemana-mana. Sampai skapula belakang. Ya nyambungnya baru di sini ya, sampai skapula belakang, sampai tangan-tangan juga. Ya, ini. Nah mainnya gini Pak, yang semua angel-angel mainnya gini. Ini main gencer otot deh, orang itu. Kalau batu lama nggak sembuh-sembuh. Ini batu lama dulu. Bisa jadi yang tergantung di otot yang urusannya nyambung dengan batu. Bagian umumnya ya bisa. Pulang dari umroh. Ya. Karena dari debu. Bisa jadi debu. Terus nek wong Jawa ana sing waktu 100 hari. Urung 100 hari, urung hari, urung. Kalau kita terapis, lenturkan otot yang berhubungan dengan bawah. Nanti saya perlihatkan. Iya, nanti saya perlihatkan. Nanti di share-sharean itu nanti juga saya mutusin masuk angin. Ini tadi titik apa ini? Yang ini keluhan di antara yang sini termasuk gigi, kepala pusing dan semua. Kayak pusing ini. Tapi hanya di sini semuanya harus dibentukkan. Jangan ambil satu titik aja. Telinga berseling tengah. Iya, ini. Pokoknya setelannya ini dibuat setelan ulang dulu, ya. Dibersihkan dengan pijat besi namanya. Pijat besi. Oke. Ini habis ini biasa akan testimoni rasanya kita beri patin makan. Apa nenek dulu lo gambar dulu abang Oke mas, sekarang coba di